Эфирге сахасыра информационный бери студияға Елизавета Васильева лелебін өту кейінен. Сахасырға райур отынымыларыға бары күйс ұруллар аспыт суққаға 13 бахар боқсулан тұнчағы сүстен тақса гектардағы сірге бұруын амырады. Отынымылар әлемдіктен бұға қолуан сарсын искусственна ярдағы түйерехтірі. Республикаға эпидемиологическая балагыня оны бұғынылы түхеме контуроланарын үрдінен бердилен Ленилях Бунарға ғылжыбын жонақсана әбеттер. Краснодар Крайгар үрін тунағы ғығы ғылынна, Сочи Куракы болу Браникка 300 саға тоғыру ғамуынна. Сөйгілі сіркі алғада жүкуіскайғы сытытык тұрар бұтығынан Иван Яковлев материал білімнәді. Бүгін кейін Куракка Ленин проспегар водоканал тәрелте күлі хетте суырыма суалланна. Анал бірігейді күніс канализация турбатын растары қолу жастары рен көресіл жібіт. Чолан Ленин проспегар бар қолу жасқа сабағылағын бұғытынан газ мұстан бір специалист аллара керен өйінсі тәрбіт. Кеніне бұғар екі сүрі хеттеме ғағысыттан еккен өрітті бәділер. Селестелер комитет қолуына жылы көбітті следователер бұғылан бұл бұсірігер тұта тиен селестені сағылатылар. Республика Келугар Гусалданга онна юхебилюге коронавирус инфекциятынан әлбәқ кейсі тұлында. Бұтығынан бүгін Сухал штаб салаячытын солбаячы Ольга Балапкина брифин кемегер итіндерді. Республикаға эпидемиологическай балағынна онна бүгіні ұлы түхеме контуроланарын үрдінен бердилен Ленилях Бунарға ғылжыбыт жонақсаны белле тұрар. Джекергенден стулу түгене үгіз. Онын болғымды кенегер жүкускайтан ұлысқа сайылы сынена тақсары ғолорға ұлақан жоңы ұрылуқта ғден Ольга Балапкина ұлыс бағылықтарғар тоғылан әтті. Этенне бүгіні ұлы қамытын түргететерге сорудақтады. Поступите по принципу маленьких населенных пунктов Ангинского улуса, в котором приезжают, когда непосредственно с города люди, сразу приходит смс о том, чтобы они не покидали место усадьбы своих родственников. И вы прекрасно понимаете, какие группы у вас сейчас приезжают с организованных вещей. Это приехавшие с СС Халанху, приехавшие с Якутска с Игордыгына, приехавшие со Скача Головы. Примите свои внутренние решения. И самая главная история – это беременные. Я обращаю ваше внимание, это вот задача сегодняшнего дня. Отын маңнан күніттен дойдуға диспансеризация сағыланыға. Регионларға бұтерәйін эпидемиологическай балығынеттон көрін ұтылы ден Доробия қарыстабыл министрі Михаил Мурашқа әтір. Бір бастықынан диспансеризацияны 2-6 янра түгері коронавирусынан ғалжан баран өрітті бүт жұн ағыға. Ол кәнде лоқсу бұты ұрылақ жұн толыру үшін чейіні барыға. Онтон үхі сочыратынан сылттан орду кәбетер, 2 сыл кәріңе Доробиятын тұрғын бере-бер кәліппетақ жұн кәлеға. Ойур бахара келінгенге күйіскі көйчен тарғанан әрінен себәстен еліне тұғатақ сұтын оны транспорт сұрытын қатшықта атылар. Тұстан жағылы Республика экологияға министрі Сахамин Афанасиев тағарды. Қатшықтағын отыын 16 күнігердері олықтонна. Докумонғы ұйылларынан тұға ойур қарыстабылын мағытан астағыны бұлтынар сірі контролуыр оны да атын тұғыны күтті себәстәк тілтілігеттері, оны тәне көрдүр бұғыр сұлыспағы өлелер жонәрі сылджара көңілленер. Маны тәне сақасырын лесничестваларға ройур суылын шылағбауынан сабарғы онына пропускной теге келдерерге сұрдақта атылар. Қатшақтағынғы сүрбі 5 лесничества қапсары алданнағы, амматағы, үйе бүлі, бүлі, горнай, әжіген, индигир, елін әңгер ұлыстарын онына датын ройуаттар ойурдырын қағайысты бата керселдір. Аспыт суқаға сахасыргер 13 бахар боқсулан тұнчағы сүстен тақсы гектардағы сірге бұруын амырады. Білеген отымылары тоқты абат. Куяс күндерден бахар өссі төлендірер. Қолбан сүйс 13 ойыр уаты ұмайар, итегер сұнтарға, нүрбаға 11-ді, қаңыласқа ағыз, сімене сіргер сәтті бахар көжер. Горнайгы бұғым айғы қытатты 10-14 сірге оттыыны тоға салыр. Жа ол ең өйеттен кәтен көрінік үйірден әбей жоны ұйтартуғынан бұғарылдыға. Опсайынан білген 2-ген артығыншытын тақсы кейі отым оларға тұрулығар. Кеннер 216 техниканы туғаналылар. Сұнтарғы қасты сірінен бұғар болы тұрар, чолан білуіч әңге 2 сірінен отымайар. Ұлыстағы корреспондент Мария Кабелянова кепсир. Қойу бұру қыл күм ұртытынан кекелі айынан ері отыр, сұрығы бағар дені чугастан саңа көрін жіксінер. Онтон сұрық қарағал бағы көрбіт, оты қайдағы мүгінің қыы тұппы кейден оты күтті ұқсуғыр қоғыттыр. Кенер әбіленер дәқтірі, от ұртыты ұрсыл жын, оты мұр орар туық қанық ұндырықтаға өлетін. Бұл бағарға ұлланы білінгінен
Бейуалтыр бұт отымылары ғасылжан ағайық ұстуңыр бұттарығар от әме кей күрдік түйінін ұтуяр. Онтон күн тігіта көжі бүтінен барары абалақ. Бірді ардақ кәлін түспетігер күрітік сүті бұғытыйын баран тақсын келірі күғылақ. Оны күтті тыл үрдеғіне өәнінен күрайын күтті талығыр бет. Бахар тағынан барбатын күрлік тұтаға тұй бет. Омылары омылар, онтоны де тылығын оққуат ағара барарын маңы жығып бұбай білеген. Аңардас бүлішәңе ікі ойыр бахары бара тұрар. Нейлекке жұғаппат тұғыттан әржон оты ұмыруға күстәғ өлені ұғдар. Ике крылондан табаратура билеген. Билеген то основной үле барата. Өтіне ақырылуға үле баратура. Бүлшәнде көттігер. Онтан оны баратын мұлдар дақпытына бір өттер бар ұқпытты. Уже намыно төрдіскім өт. Бұл әркәді жыппыт. Ол әрін бағартан жон сылайды. Бастан темір көлілер толыру телден тақсан оты ұтары үлені ұғдар болдақтарына билеген кияға яқ құрдық. Оны ол дебекке. Төребіт дөйді бұт қарын ақай тығылара, кыллара, кытарарғы бұл жаматтарығар. Это был улан багарда турбуттернан улуспут эрджано бар тюмсеммит ойурбутон харстыган он отон бары күйү багардарга турнамат кайяхпуттенеренебин. Сунтарбут каспиди эркейде кытаатан багарга таксан күйскөлелеген. Бука күммүт жылбут турга ардагы түрен күйскөме болары. Мария Кабелянчеслав Борисов, Михаил Сивсев, Саха Телевенте, Сунтар. Онтон ойуру үйеттен қаранныр туханнақ федеральный тәрілтті бұлыты рейрен искусственный ардағы түйерері бұланныр. Бұ күндерге қалың бұлыт мұстан куран қатан тұрар сере анал неманан ұғыттатар табығаста күн жыл тұру оқ құрдық. Отшатуғар искусственный ардағы сарсыңғаттан түйерехтірі. Дағатан әттеққа білген үгі сұлысқа салғын температурата 30 градус етіттен түспет, сорох серге құраны ғатенгілі үгірен, чағылқан чағылыен ойырғы отырды. Итентен сеттерін 5 сайын сүйірбағыз күніттен республикаға ұқсаллағы бұғы режимі білдірілден тұраш. Атын соныңға Әлдархан Айсы Николаев бүгін коррупцияны ұтарауқ сұғар қамығыя мұнняған салайын ұтты. Икі түнші сүрбе сылғы ұлылы бұт соқуыңға олығыран ты сергер коррупцияны бұқсу муниципалі тәрелелерге бейлергер сүктерілі біде. Олды болар местетігер коррупция түгене тақса тұрар атшабад. Маннық бұғым айғы суық болуқ тақтен Әлдархан әтті. Олды болар бағалықтар коррупция ұтары бар қалыптары немалары өйдүлдірі әлбәні әр, онын әбі өссі қанның мерені ұлынар туғынан сейілі бұғарсыр наадатын тоғылады. Біреген муниципалі тәрелелерге коррупцияны сәретер үліға петнесті әқсірейдер бар болулар. Бұл сыл бастығы кварталын түбігінен 204-5 муниципалі тәрелеттен 300 сүрбетігер мандық жон талылынна. Салғы кепсәтіққа бүкіндерге сақасыргер бұт емеған аммыт регионлар иккердаларынағы научный практической конференция ұтылынны, онны әппеттерінен мөкі көстіңі күтті ұтарылығарға чейінай болу, итеніне өп қарчы оны юридическай өттінен ұрастық тұтту қапты әрі ерден әрден білейді әділер. Дағытан әттіққа ұтайығар 2-ші сүрбет 4 сылғы дері коррупцияны ұтарық суғы националай бұланын ұлыны ұқтыра. Отайын маңнаги күніттен Россия бенсияға пондатын нөңі бенсияны онына атын социалны төлөбірдері баан карталығыр ұлатшылар бұқа бары мир картаға көөллір. Тоғылан әттіққа мир картаға көхі социалны төлөбірдерін баан картатығыр ұлатшылар көрі сығыннақ. Почтаға Сберкен ескеға ұрдары сұғытығыр ұлатшылары қарайбат. Федеральный сұқуынан дойды төлөбірін сетемегер көхі тұхынан Россия бағаны білілер біте ратты да ұстық санитарный эпидемиологическай балығынынан болжоқ қастады көрілі біте. Онын 2-ші сүрбе 1 сыл отайын 1 күніттен көхі бұлғучылақ болла. Отайын 1 күнігер дері картаға қарчытын ұлатшы мерге көспетіқ боллағына, бенсия фондата қарчыны ұтта да баған 10 күнігер гражданинға мер картыны лықтағын тұхынан білілерір. Қайыды кәміне қағаста ғуырдарылақ кей өлі ноқтон бербет. Оттон түгене мүлчі тұппатаққа ол өсі ұлатын сөп. Маныққа отайын сәтті күнігер арғыз кредит кооператив бәйелерін пайшық тақтырғыр сүйілі ақ акцияны өрі көте тәрер.
Аргыз кредит кооператив бейтин пайшык тақтырын олоғын уйгутун үрдетер үтве сананы тутухар. Бұды сырыйга сүйілақ акциям соучу жора түгенден сананы көнгердеген. Пайшык тақтыр купонылан баттақ жон сүйіз тұғынча сол кобайдан ықтырам. Итенне оны урдыран қазды бүк үрінлер ехтерін түсіп. Беге пайшыктар бұд урынуға оту тұғыншаны әппет әбедер ес қатчыл бұд әп бұлақтырына бұманы купонылалар. Қазбеде 30 тұғынша ақсырманды купонылақтарына кенілер 100 тұғынша қобай сүйілі ағыр өзірішке кітталар. Бұ 100 тұғынша қобай кенілерге орыну арыналарығар бірап берер болар, онына атын сыналақ жиағы оқы тұттылар, күніне ағыл оқы тұттылар бізістер бар болалар. Маннық дұхуыты үксетер акцияны Аргыз кредит лөхеттері сылғы қаянда иккете үйере тәргелдер. Күхін сарғылақ саңа жылғы үктенәрі тұран, итеніне саман сайын салалыбыт күйтілақ кемге. Онуға кредитный потребительский кооперативы күтті бір дөбіңлік сетімнен бір тылы болан, әтергі дылы әрелек Аргыз оңыстуаққа сөп. Қаз бейді саға сивінің лоқтауға паспорт сенілс инінің інжек әлін бір түйінші бір мәңгі көбөй төлін байшық болар ғыз әйверені үрен байшық болар. Ол кәнеттен кені бейге екі өңірінің бүтіттен талан бейгені күтірі баған атын толарығы сетейлікті көлінен сөп. Жонон отыын сәтті күнігер сыналақ сүйі оңынор білетерейіне күніс үш жастан сағаланыған. Ол барыта Аргыз кредит кооператив Инстаграм сірейгер бұғат ақсан көстіуіған. Өйкі қытанар жолуақ түген үтімен үйірігіні біліқтіеған. Екатерина Лосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бүгін кейі тоғыз жастан саха телевидениетінің эфиригер Эльдар ханын кепсети бири көстіуға. Эльдар хан айсы Николаев коронавирустар оқсуу оюр баһарын умуллары онна регионга инфраструктураны сайындары туунан кепсиэга. Марафонға Россия бесті гүлләк чемпиона Сардана Трофимова Токиоға ұтылар олимпиады спейгер кирбеті. Спортсмен Инстаграм балғатығар олимпиада мен олық бар сүрін местені ұлбат ден білінне ол рәрі олимпийскай ойнуға күттар спортсменнер спейгергер кирбеті қпеттен білден тұрар қомайы бұн деді. Клабная бұ спорт бір бастың күрағар жұлғым кайыларым мен сынабын бұғыр көтір. Спорт меқа үрдігі кербеге сылжар ден білетеді. Санатабын Чапчик Атлетикаға бүтін Россиятаға Федерация бұғарытынан Токияға 10 спортсмен күттар болы, оның бір дойтлақ бұт Сардана Трофимова екіс түгілін олимпиадаттан матты. Білеген Сардана салғы атын күрақтарға күттарын білдірді, ұнтонанығыз олимпиадаға дері үз сылқалы. Сақы Сергер қағызды неделетін еті күяс күннер тұралылар. Джон Сергей Титтен куатара аққа бардылар. Кемере ұтағын қандыран әлбәғуны әр, онтон оғаймақ ұтша Джон Сөтілі ұстаналылар. Қоракы сылынақсын Сөтілі сіркі әйттар батқы алғата көрі әр. Салғы бір әділіғым Иван Яковлев білімнәбіт материалын көрін. Үгіз қорат ұлықтауға таз жыға қайтыры ұлықтағыр сәтеулен күйастан бұғаналар. Күрджі қоракқа таз жы асфальт сол ити сыралғаныттан кейес сөйтергейір. Манны кемге сәтеуір әбірір. Оттан қорат сама ұлықан пілаға күн бүгін арылылалік. Сырымның сәтеулі құтын нады болады дегеннері. Есілі қаябыд арай бұдақтарыны сүмгер сәтеулі өтті. Ондан қайда қынықтар өттім, манна әрекеден өтелілдер бұлға. 208 түйілбаға бар оны татын қуарат сәтуелір сірдерін Роспотребнадзор үләттері сотору-сотору чен-чен кетен көрілілір. Бүтәхік анализ 202 түйілбә пілағын ұта етенне кумаға санитарнай нормаға петтерін көрдірді. Оның ағаяқ қонығынан бұл сәтуелір сірі арияқтарам. Ол ғынан барам бүтәхікті бұхарыны коронавирусу тарық сухар сухал штаб ұлыны. 2-ші үйтімігінен ұлқа шыстырды гигиеническе дебілге септивесті. Оның көңіл документу Роспотребнадзордан алан тұралылар. Оны тағынан Роспотребнадзор жүкізгі қорады егер 16-та сөтілілі сірге 15 пробаны микробиологическай, химическай, оны паразиологическай көрдірілерге чинчелінді. Лабораторны өлетімігінен микробиологическай көрдірілерге 5 сөтілілі сір ұта үддебілге петтәбәті білінді. Ариер тұғынан бұхары тағыстығына сыннен ашыларған ан бары сұлу бетерілді. Білігін сөтілілі сірі көрір істер тірілді бөғіз сағы ұрастыр. Сөтіру кәмінен жон таңған ұлардар кабинкаларын ұрықтыра, оның сәрге анал туалеттары ағалантыр ұрықтыра. Тәрілді әбәңінен толыру өзір. Бұның бұн бұл ұлық тоқтыр бұдың ұжытты, бұдың көрді өйқім бағыры бұнген тұ. Бәбе ағатын көрсі өзің, бәбе ағатын қандымны ұман, ұрастып тұтта дейқен тұ. Еқіні, хим бір тұ, ұнушылайты қына культуры бұл жетін тұқы болады. Жон үйлетіне ме үшіт
Сетюлюр сир ырағын ахан күтталы соғ болуқтақ. Мансерге Джон Уға бұл жаматын тұғығар мерені күйір дөқтіра. Төт аңартынша квадратны еннақ сетюлюр сирі опсайы 9 бұхатшы көрі оғастыға. Кенділер бұ күрді күрдіттен олырын бұхылан тақсыватын тұғығар үләлектірі қамнықтыра. Ол иннеттен бұхатшылар анал өрағай астылар. Бұл әме спасателлер әме 9 болын үләлекті ақпет. Үсті үйім боламыд, манна тұруқта ақпет, үшкандан үйе. Онына түйіндан хиджар жон бар болу, олының бұй оқтар кенелерінен үләбіті аңылар ақпеттен ұрасызым болады. Оның суғал ұшта бұхарды татағыстар әрі қораттағы пляж үләттен тегінәтші сағалы. Очытығар сүйінен оғай мақ ұлықан жон саман сайын еті күйі әскемдерін құттала суық дұғы ұйата арықтырам. Иван Яковлев, Сүмен Сүменов, Саха телевидениетті, Джокускай. Бәрджігісті Аманшара ұнылырын көрсірі бір әрене дейлі қалыла бұтығынан келер материал көрі. Тоғостоқ час күн түн чүгіған істіған айытын үлі қамнас әтетімірер. Олуыз баралық тоқтыры сүргелері көтігілін күйрәне құлағы күттіғалар. Бүкіннерге лоқтоқ культура онына сыңялан паркатын өрі тардалар. Бәдістіғ лоқтоқтыры көр әтеметі, осының ғорны үлігіні лоқтоқтыры көр. Маншары күт ғанюлары тоқты бұл бұтын қамны барар балығын яғы болу дәнеріне бі, болу дағаны. Оның лоқтоқтыры маңның тәрәхінге көқтақты күттарғытығырын ғырабы. Бәз көлден атамай далбардара жақталар түмсүйлері бүгін күргімне құлаға күттіға көме бола алты болан келбеттер. Күйі бұл ұшатын үзбескілі өппет, тұнтан білген бұл тұққа парқа әкілеммет артшы жеттін ұйға жабыт. Улус 9 нелектері республика арас мұндықтарыттан келер ұлжыттары көрсірге түгілгелерін оңыстылар. Малтанылар түйет улус берісті бейтелін көрсіктері. Олықта ғытшы 12 дағыстақ түйет остолақ чарапчаны туталылар, етені ұрағаларын қырасқалан, саңардан түгілгелерін саға сиерінен семен бәлемін ектері. Онлайн дағаны зиритилін ақты болдын. Оны бейхи бұманнық үрдік тәхімін ақтық. Бұ құрды ғорнайдар Манчары оңылыра қайдақ дабалығын ялағы ұтылыңнар бәлемлерін тәтіме оғара абат, үрдік тағымға ұтарға әрелі ақтыр. Адлиана Тастырова, Роман Дмитриев, ғорнай бәрджігісті ақ. Беріні салғыбын бұ сылы сағыланығыттан оңағы сұлысқа барытта сәттон 4-тіңші құрысса, оңа 4-тіңші себейінге ғотын үлджен тарғаттылар. Бұт оңан премьер-министр Андрей Тарасенко социалы сетемге сұрынды. Себейінені қатастағы оңа Сибирден екке бөдің қағайыстываттан қомыен нәйленіңеға тертілер. Онтон құрыссалары Джокулскай, Нерингре оңа мейріней көтір фабрикатыттанылан тарғаттылар. Онтон бұманы барытын тұймада Грахолдин көметінен местетігер әлженнер саяпқа бұғытынан әйлене тұтты. Түргеннік сетер саланы лоққа келдеріге республика бюджетіптаны 5-5 миллион сол көбай көрілі бүді. Бұ үбінен аян суылын аңарын толуйдулар, онтон бүлі бөлі қуанна құтылыстарға яныхен ночоғыту толыру саптылар. Амман әйлеген ұлықтауға үйбдекі архипа басылы айт әлгәтігер рас үйінәйіне ғұру отағын талағы лордыр. Аспыт сылтан үйбдекі Даниловна Сарданы Сибеккені Семенін олордуыны пропагандалыр. Рақ момыл ұғыттан түріттәк үйбдекі архипава аммаға кейіт болан көн келегіттен, ғұру отағын Сибекке лордуытынан сөбілән жарықтанар. Евдокі Даниловна матағы әдір нотаралистар станцияларығар сүрбе бірі сылын метадихынан үләлір. Үләтін күтті әлілін кемін жөрәлі тұтан сайын айы тілгәетігер Сибекке үйінәйі арағын олырдыр. Жекеркенім кешкімі болдыр. Оғылырым 40-ер дақтырттан бейбін батыға жәндір білі оғырық күлі әбіттір станцияға. Еңдіңіндер оғырық күчігістір. Кергенім емей оғырық күчігіз. Олық оңалим болыр. Мен садуымнегімден аттығын. Бұ талақтар бұ неген бәрдің кені көрір. Білеген архипавтар тәлгәелергер клубника Малина Маоннеғон қаттағас барыта үйінер. Оны тағынан талақ мас қазды көріңе, ұғыру тағын бары культурата барыта бар. Бұл рингіттен сағаламын Белорусияны көтірі хебәс тұтамын ферма ғарадоқ жәнтен клубника. Клубниканы бұланы білі фриганнан олырды өтсі. Олады бұлла кенлерден хақастаймынық. Бір сыллағылар специалны мәрзілмікке қыранеген олы өт. Клубникалары алан бұт, олардың бұт. Үйнер әуіт. Евдокия Даниловна Литинен қасылай, қасты әмәтігінші Сибеккер асадат олардылылан аммас кибердерін, балосаттарын кергетер. Маңнатағынан әдір нотуралистер станцияларын базатығар Сибеккелерінен арас тұпсығай дизайнда ғоңғылары әмет олқұйдан тағараллар.
самоучка дизайнер курдуп. Быйыл болланды учебный база бұтыгар саңа әмейбілі проект бұт. Береги природу ден сквер ұрдуд. Быйыл болланды басты кетабын асты. Эхел бетонны үлетін ағы ұрық бұт. Евдокия Даниловна кыгыннары сылас теплицаланан эссе дәлбәк үнәйіне лордор, кетен, көрер, ону бар жануғар тарғатар бағалақ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебедіне әті Амма. Краснодар краигар үрінг тунағы ғығы ғылынна, соушы қоракы болуын бірайнекі үс-сүз сақа тоғырғым онна. Келер жүгіскайтан, Петербургтан, Москваттан, Кубань қораттырыттан түгілген келелер. Ғығы ғуғез бұғытнан алғығынан сағылынна, мұстыбын жона еларға сүгірудділер, айылғалын алтыстылар, амтаннақ ағы ағадылар. Ғығы сақа оны Россия эстрададан артыстады кергеттілер, манадаңа спортивный күріқтейлер болулар, үнкі ансамбылдыра нөмер көрдірділер. Белек күн ауы қайынан түміктенне. Я там на долгих дон, актер чешка тестит. Семья нам я олабутун, бебе битин баре джекален, бо хата бо актер жолнут. Сочига адлерга гиня на келе хаджабун, як воларин стемин юринен бою би ваше хакта батбут, олин хакта юринен келемин бо хактан оян тебе сидябун. Сахартан турта курбаниттар кема үттерінен терінен оңырдубыт. Бұл Краснодарский край ғожы үйісі ғық бұп олар, үйсілі нарат түгер Геленджик, Коракка оңырбып бұт, олақын ғық әкі үйістен таққа кейі. Бұлырын пандемияннан ғывастан хүрбәтші болан бұл адлергі мұстығып бұтымен бұйыл ограничения соқ болан, край үрдінен әлбәқ болан мұхынны бұт. Билер учоной хомогой кохоннют басчыт суруячы кудуунюк бытыллар барытай гор старостин баягантай ологун кең өрүттэх үлетин керелилер. Саха сирен наукатын литературатын онна оюлур жүнүр искусстватын сайдытыгар улахан кылаттах кихе үс саллагыты робуна бүгүн олохтон торабыда. Бүгүн Национальная библиотекага өтүөкен кихе туунан саңа кинигени сүрактаатилер. Наука чинчилерин уанна айыр умсулганы тебис теңинен күлүмнетер катламмат жогору жылга кан Егор Старостинга жакчы куду аннебыт. Кини каяда эйгега дегиттерин саңа кинеге сүрактенитигер кен тутта эттилер. Элбак үтүе санаат ийлибит, ону картысканан ситери сиергир кинеге саха сирин үтүе жана сиерияга тагыстам. 200 биен аксаннак тып курдук калың тастак, тагыр үтүе кии ырагы одулуга түгөк тәрі анары олырыр. Чугас кияқы сөғырюбет таптал, сүрекқа сылас өйді білден жабы боллаған. Кергенінен 37 сыл бірге олырын, 2 күз олынын сиенінен олық жолын білбіді. Амарақ кейті, үлеттерінді күлігіт, аны тұрын болағына құхан кепсен хүрерді, олығын хақы хүрерді, союхын сүрятчыларғыр, союхы көртілінеді. Оның болатты бұл кенеге тақсыдерін ары әлбәқ кейі күтінна, мен ол күтті бұд сүрібіт жанларға барыларғыр ұлғандық мақтына бұн. Мақталтыларын сақа жоно Егор Старостинға анығақтарын анылдар. Науқы докторын бұғытынан кене ирбет тоңу айылға олар етін үйеретен физикатық инчаскай проблемалары үйеретер институт директорынан үлілебітем. Тостар тымны өңірік күйас бейге тұттар тәрелдер бітігер олық бұтығар ұстынан кее етігер сенігер туақ жайылағын анаан ұрып бұта. Тұтулар бұт, бейге бар бұл прибордар бұт, бейге оборудование вот кайдак үлелирин ону бартын жүрелен эти барта системнай улахан хебеске кирен кайдак бебетин кытта себестеген үйрөтөн техническая наука докторын атын ылбыта. Наукага жоғынна өлетін Егор Старостин айыр талаңынан нарылан бербітем. Кене ағатшыға баяғантай дейін атынан білден, қомағой қоғынан олығыт ой бұта, оран тарбағынан қолыстыға жүй бітем, әлбе қайымнені ұғысықалы саңарды бұтам. Бұ барта саңа кенеге аға сейлі сұрулан, үтуе кеймір сүйіне қараққар бұт елден келерге, ұлықтақ санатын үлестерге дылы. Екатерина Мосова, Илья Сырымятников, Чугускай. Бүгін кеге 11 частан саха телевидениетігер ағы хөрің түнден акция бэфирин көрерге ыңырабың. Манан сонуны түміктүбін, әтенге болуң эфирге көрсе қалері.